South Sudanese ciɛ nɛy ti kɔn cɔal i̱ Jiɛŋ Council, ciɛ nɛy ti kɔn cɔal i̱ Dinka community. Kä ri wi̱cdun tëëkɛ dɔ̱ŋ kä South Sudan. Ɛ dee yɛn ɛ lar ɛ ɣöö dhɔr mi yal i̱ Bentiu wä nɛy ti jɛ naŋ diɔ̱k ɛ ba kä naŋ ɛ wa kɔ gɔ̱a̱rä kä Bahr el Ghazal gaarɛ ni. Kä dhɔr yal i̱ Bentiu ni kɛ 2013 up to now. Cia yɛn nä to maximum. Cia ji̱ Bentiu diaal yakä da̱a̱k thuni duëli. Te na kɛ UNMISS rɛy dhɔaariɛn. Kɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱rä mɛ la te nɛy kɛ lany wanɛ mɛ guɛc jɛ ciɛ dɔ̱ŋ. Kɛn gaat rɛn ni ciɛ gaat ti dɔ̱ŋ thil nɛy kɛ kɔakɛ support. Guɛc kɛ kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä diaal ti cia kɛ cu cany ni kä Europe, ni kä Canada, ni kä Australia, ni kä. A dee rɛ thil wut Nuɔ̱ɔ̱rä kɛn mɛ tekɛ yio̱w mɛ dee gaat rɛn ni tɔ̱rɔ dee kɛ luäk, dee kɛ luäk ni yɛn. Kä na man ni kiɛn kɛn gua̱n ni kiɛn. Yɛn wi̱cdun tekɛ puc. Ciɛ Kiir Mayardit dun ni ci ku ŋɔaŋ, ci ku lɛɛl ɛŋ ruac, yɛ lɛɛl ruac ku yiëëni ni rɛ dɔk, derɛ kä mi nan dɔk, dɔk man pɛlɛɛk ɛn tɔk rɛ ca ŋa̱a̱, mi ca ŋa̱a̱ derɛ kä ca ŋa̱a̱. Ca juɔc thar diööŋ, yɛ ca juɔc thar ŋuk kä ɛ man yɛ. Ɛ jɛn aŋu ya̱a̱ ba̱a̱y ni te diaal tɔ̱ mi ciɛ nɛmɛ ni lɛl, ciɛ nɛmɛ ni lɛl, mi ciɛ nɛmɛ ni lɛl, derɛ gɔaa. Jɛn derɛ Nuɔ̱ɔ̱ri target kɛ jɛn. Ɔ, nɛy ku la̱r ni mi la. Ruac inan lat yɛn. Thilɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä bi ba naŋ kä Bentiu ti naŋ kɛ Bahr el Ghazal ti la gaat ɛni. Gaat Nuɔ̱ɔ̱rä tekɛ wanɛ mɛ ro̱l raar. Lat kɛ ni lat dee kɛn. Ɛn ɛ gat mi ci man riaw wee ko̱o̱r ɛmɔ kɛ 2013, 14, 15, 16, ɛmani ɛ 2025, ɛmɔ 26 ɛmɔ te kɔm thi̱nɛ. Ci mi yakä nɛn kä ko̱o̱p kä yɛn bia kä wä guɔ̱ɔ̱r. Nuer community ɛ mukthul kɛ kɛn gaat diaal ɛ tɔ̱. Parɛ ni kiɛn kɛ mukthul kɛ kɛn gaat ɛ tɔ̱. Min go̱o̱rɛ bä lar jɛ mɛn wee gua̱a̱r kä Bentiu kä Bärɔw. Nɛmɛ min capkɛ kɔ kɔn nɛy ti ŋuan la nööŋ kɛ plan, plan ba nööŋ, ba nööŋ wi̱i̱dɛ, ba nööŋ duny dunyä. Ca nɛ bä bä ŋi̱i̱c ɣöö ŋu mi lat kɛ rɛydɛ. Cäŋ ɛ dan ɛn ɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ dhɔr i̱ cɔl a Abiemnɔm. Canɛ ruac thi̱n kɔn diaal ɛn duŋ Abiemnɔm. Amäni kɔn ji̱ thar jiɛl liec cakɔ ruac thi̱n. Kɛ mëë ci tuɔɔk kamä Abiemnɔm kɛnɛ Mayom County. Ɛ täämɛ duer ɛ a duer gaat Mayom. Tɛkɛ ram kɛl kä kɛ nɛy diaal in te kä Jubɛ mi cia nɛn mi ci bɛ raar mi wä ruac. I̱ ɣöö ba na bi nɛr rɛy dhɔaar mi kɛ la Abiemnɔm ɛ kɔn ɛ kɔn duer duer duer. Kɔn ji̱ Mayom canɛ kɛ yom ɛ lel. Tɛ ram kɛl mi yɛ nɛn ɛ cäŋ ni ɛn ni rɛ kɔn ɛ kual ɛ cɔl ni thɔn a liɛŋ ni ciɛ Nuɔɔr weu ciɛ mi yal ɛ muk kɛ nhɔm piny. Ciɛ ŋa̱a̱ni diaal ɛ kɔn ɛ ca tiŋ ca lɛl kɛ ŋa̱a̱t Mayom ni kɔn ɛ ku te rɛy kum. Tɛ ram kɛl mi yɛ nɛn ni wä bɛ raar ni wä bɛ ruac. Thilɛ. Kä nɛn ɛ dhɔr mi cɔl i̱ Abiemnɔm ɛ ca nɛy ci kɔ a thiŋ nɛy dee a nɛy ŋuak rɛp i̱ 100 and kam ti dee ci ɛn gua̱a̱dɛ. Dɔ̱ŋ cia yo̱o̱ nɛn kä lur ɛ kɔŋ ɛ ɣöö ca nɛy ti jɛ naŋ diɔ̱k kä security kä nɛy kiɛn kä nɛy a wä nä rɛy dhɔr mi cɔl i̱ Abiemnɔm. Ɛ täŋ ɛ cɛ wä bɛrɛ ɣä ha̱a̱c kä Nja̱a̱ŋ diaal kɛnɛ mɔc rɔ mobilize ni kä Upper Nile ni kä Abyei ni kä dhɔr i̱ yɔl i̱ rɛw. Kɔn den tekɛ caap tëë gɔw kä Junub Thudan kɛ caap ti ca guic ala ɣöö cieŋ kä cië ley. Ɔ yɛ lar ɛn ɛmɛ ɣä. Plan i̱ ca plan kɔ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö nɛmɛ cɛ rum kärɛ ni tuɔɔk ba kɔn lar yɛ kɔ kɔn mɛ jiön ni yɛ kɔn ɛmɛ kɔn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ti thar jɔl i̱ dui̱rɛ diaal. Kɛ nɛy ti kɔn ala cɔal kɛ guey, ɛn guey puɔ̱ny kɛ mi wi̱i̱ wä lat kɛ thok kɛ wa̱a̱ni. Cɛ rɛ kɛ nɛy ti ji̱ ɛm ɣa̱a̱c ti la ji̱ security ti ŋa̱ckɛ mi wä kɛɛliw. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ riw ŋa̱ckɛ mi wee. Kä nyin wee muɔ̱ɔ̱n diaal ŋa̱ckɛ kɛ kɛn. Dɔ̱ŋ tɛkɛ wä rɛm kɛ canɛ ji̱ mi ca gɔ̱r ɛn ɣöö kɛn cikɛ duɔl. Ci kɛn warɛgak nööŋ ca wä rial Tut Kɛw cɔl ɛ ɣöö dee Mayom dee yɛ bä ci Tut Kɛw refuse. Dɔ̱ŋ cia nɛn ɛn ɔmɔ warɛgak dɔ̱ŋ cia liŋ kɛ ji̱thun kɛ ja̱a̱n i̱ geeri. Kɛ ɣöö thilɛ ram dee tha̱ny kɛ tëë dee dhɔr ɛ jɛ wa bä cɛ dee tuɔɔk Tut Kɛw yaŋ mɛ cɛ nɛ kɔn diaal kɔc Nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔc. Ji̱ Mayom näk kɛ kɛ la ɣöö cɛt näk kɛ kɛ näk nan ala mi cia ji̱ nööŋ kuän ciek wä kä kuän mi lëë kä tiɛŋ ji̱ näk buɔthi. La bi bɛ pa̱a̱r gua̱a̱m cie ji̱ pa̱y ɛmä biɛ jɔm gua̱a̱m tɛt biɛ jɔm biɛ lɛl mäni ɣöö cie wä thuk. Mayom cäŋ näk jɛ cɛ näk cɛ go̱o̱r dee wä dɛɛrɛ Dee ŋa̱c ɛ gaat Mayɔm. Mayɔm li̱i̱rɛ yɛ ciɛ kuän. Li̱i̱rɛ yɛ li̱i̱rɛ jɛ. Mɛ ca bi nööŋ wärɛ ca yuɔr nhiamdɛ. Kä kɛ luaak advisor kiɛ ca na lat ɛ jiäk ɛ gaat Mayɔm wärɛ kɛ nööŋni ba bo̱. Ŋäc ɛ bo̱ ɛ a bo̱o̱ni. Ɛ a bo̱o̱ ro̱l ji̱ käny ca bo̱o̱ni dhɔl mi cɔal i̱ Panyijiar a bo̱o̱ Pangak ca bo̱o̱ Lɔw ŋäc ɛ jɛ. Kä bo̱o̱ ciɛ yi̱ dhi̱i̱k ɣöö ba ca bi ba kä bo̱o̱. Bo̱o̱ la liɛŋ bo̱o̱ ria̱th nhial la gɔaa a gɔaa kä dec kä dec la tɛɛkɛ ti moc muɔ̱ɔ̱ny ti la luɔ̱ɔ̱k rɔ. Mi cɛ ŋa̱c bä riey mi thilɛ mac ria̱c inan bikɛ riŋ kɔk. Dɔ̱ŋ bɛ yo̱ bo̱o̱n ɛ ram ɛ jek kɛn lɛlɛ bɛ te nɛy bi kään. Lakin mɔ thi̱n jek yɛ raar yɛ rɔ ko̱n. Ruac ɛmɔ ɛn cia liŋ yan ɛ liŋ kɔn diaal thil ram dee ɛ ga̱a̱c ciɛ thuɔ̱k. Ci tuk ca wi̱i̱ ɛ lo̱k ɛ ɣöö derɛ tha̱ny. Dee gat Mayɔm dee kɛ tha̱ny ni ɛ wärɛk mɔ ba nɛn. Kɔn ja̱a̱ŋ ni diaal dee yi tha̱ny kä ko̱ri kɔn diaal. Kɛn diaal nööŋ kɛ ciöt kiɛ raar tɛn dɔ̱ŋ canɛ cu nɛn. Kɛ nɛy ci tuɔɔk kä Lɔw Nuäär ci tuɔɔk rɛy dhɔaar mi yɔl i̱ Ayöt. Jɛn ɛ canɛ nɛn ca kap ni kɛ tha̱a̱cdɛ ca kap wi̱i̱ wur in yɔl i̱ Wulony Thabuɔk. Kä ruac yɛ lat kɛ wur mi cɔal i̱ Wä Kuny ŋäc kɔn nɔmɔ kuan la cɔal kɛ yɔ̱ŋ bä Wä Kuny ɛnan. Ram wä kään ci li̱eŋ kä tin la latdɛ kɛn diaal kɛ thuɔɔk yɔ̱ŋ ni kɛl thilɛ mi la gɔl ɔ thi̱n. Mëë ca ŋa̱c i̱ Tut Kɛw i̱ cɛ lo̱k ca ŋu lɛy kɛ ɣän go̱o̱rɛ kɛ bi ben kä puɔ̱ny kɛ go̱o̱rɛ bä nɛy diaal bä kɛ nööŋ rɛy bi raan duundɛ mi guiy ɛ bɛ la bɛ lat. Mëë i̱ Tut Kɛw mëë ɛ lo̱k mëë ci wä nyuur kɛn ŋɔrɔɔdiɛn. Kä min la kual a cɔal kɛ kɔc ta̱a̱ na confuse rɛy ma ciek dämaar i̱ nyandɛ wä tɛ̈ kɛ division 20 tɛ̈ mi cɔal i̱ J20 ni wala cɔal i̱ J21, I don't know. Mi lo̱n ni kɛ kɛn ja̱a̱ŋ rɔɔdiɛn yɛn ram kɛl ɛ thɔn a liek thilɛ mɛ yi wä nyuur kɛ rɔɔdiɛn ca rɔ wä thiec kɛn ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn gaarɛ nɛ mɛ banɛ lɛl di. Ɛn palɛ ben kä puɔ̱ny nan a kual la te tɛ gaat jɛ naŋ diɔ̱k ti go̱o̱r kɛ ba naŋ rɛy dhɔaar yɔl a bar kɛ dhal. Kɔ cä wee mi nan ɛ live video, live video mi kuɛ ciɛɛr kɛ ciɛ man nan ti kä ben ti wä. Rebecca Nyanyam kuɛ ciɛɛr cuɔl mi ca̱r ciɛɛr jɛ nɛmɛ kɛ gaat kɔn ti kä ben ti wä a liɛŋ kɛ ruac la dämɛ. Mëë ci wä nyuur ca wä kɔn banɛ ŋulɛn däk Mayɔm wanɛ wä däk ci wur wiɛl Tut Kɛw wä cɛ lo̱k. Bi dhɔran kä dhɔr wiɛl wä rap bɛ da̱k. Ca rɔ thiec kä rɔɔdiɛn kä ji̱ a biöm nɔm ti kualɛ nɛ ca wä kä nɛ pɛr bɛ ti̱ti̱ ba kä col i̱di. Liɛŋɛ jɛ nɛmɛ ni gɔaa cia ciɛɛr kä nɛ kɔn te kä dhɔr wiɛl bɛ tëw kä kɔn ji̱ la video ni bä ka ruac kɔn wun wä duɔ̱ɔ̱r wä tuɔɔk yuɔr kɛ bɛl ca kɔn la̱r yɛ cɛ nɛmɛ cɛ bɛ tuɔɔk. Bä wee wä tuɔɔk cuɔr kɛ lɛ nyɔk thiec ca kɔn la̱r yɛ for good. Bakɔ rɔ la nam wee rɔ ni kɛ gat ta̱t dee jɛn ni cual ben ji̱ kun a lɔ wee a cɛ kulɛ thiec iŋu ya wee ɛn dhol tɔt dee. Mi yɛn pan ni duɔ̱ɔ̱r ya wä nɛ cuɛ wee ɛn dhol dee a ŋa̱c ni jiöm ni kɛ ja̱c ɛ gua̱a̱m ɛ jɔm rɛ kä nya cöm ɛ ya pa̱a̱r ɛ pan. Jɛn cɛ rɛ kɛ kɔn ji̱ la video kɔn mi te mi ya wee tuɔɔk rɛy nuɔ̱ɔ̱rä bakɔ la kɔn kɛ pa̱a̱r kälɛ ni tuɔɔk kuɛ wä tuɔɔk run ya ŋa̱c ya wä tuɔɔk pa̱a̱r. Mɛ ca rɔ bi thiec kä kɔn gaat kɛ ba kulɛ rɔ pele ba kä lua̱a̱ di. Ruac yɛ ca lar kɛ kɛn ja̱a̱ŋ kɛ kɛn ɛ ŋa̱c kɛ nuäärä kɛn. Ku lut di̱ŋ wur yɔl kuɔl ma nyaŋ ku lut di̱ŋ wur mi yɔl ma kuec lueth cikɛ wee yɛn ɛ nuäär kɛ li̱w ɛ kɛn canɛ bä go̱o̱r nuäär ma yɔk. Kɔn nyanɛ ku thuŋ wä täŋ kɔn rɛy lɔkä kɔn rɛy gan wä kɔn a rɛy bä tiɛw rɔɔkiɛn. Kɔn ɛn ɛ gua̱a̱m ɛ te nuäär thi̱n banɛ gaat kɛ banɛ kɛ target banɛ kɛ col gaat kɔn te ca nä kä dhɔr mi cɔl a biöm. Ɛn nɔmɔ tämɛ ca la̱th very high ɛ ja̱a̱ŋ ala ɣöö la̱a̱t kɛ jɛ kɛn a ɣöö li kɛn kɛ nɛɛkiɛn ɛ ya lɛl kä ma biöm nɔm kä min pal kɛ Mayɔm, Mayɔm ciɛ ɣöö cikɛ bi nyieny ji̱ Mayɔm lakin ji̱ Mayɔm mi bia liŋ. Kuɛ share video mi jɛ liɛŋ ɛ ji̱ Mayɔm gua̱thkun la ɣöö yɛn thum thok cieŋ ciɛ kamdun kɛ ja̱a̱ŋ ɛn ɛ yi tɔr kɛ ci ɣöö bi wä pua̱t kä rɔɔdiɛn. Wiakɛ ala luɔth mi di̱i̱t mi ca yɛ bä attack mi cäŋ wa yɛ attack bia yi̱i̱k kɛ bia ko̱r yɛ luɔk. Lakin mi ca la̱th Mayɔm ca yɛ go̱o̱r kɔ kɛn Mayɔm mi wa attack bi gaat Mayɔm ba duɔ̱ɔ̱p Mayɔm ba lɛp bi ji̱ bi tiɛw da̱ŋ bä kɛl kɛn diaal lɛ bi dhɔr mi yɛl wä rap bi da̱k duɔl ɛmɔ ka yɛ duɔl ɛ kɛn a bɛ jɛn wi̱c bɛ mɛmɛ te kɔn thi̱n. Bi mɔ mi dhɔr yɛl wä rap bi da̱k kä wä rap wä da̱k wä a wi̱i̱ da̱k. Kä mi wa kɔn wä dee tëk tëk kɛ nuɔ̱ɔ̱ri an ɛ bi luäŋ kɔn ja̱a̱ŋ ban däk piny bi tha̱a̱ŋ ja̱a̱ŋ bi wä kɛ nuɔ̱ɔ̱ri bi kumɛ dan bi da̱k. Kɔn banɛ ŋu lɛl gua̱th ri jɛn i̱ cop thi̱n. Banɛ gaat kɔn col kä Lɔw Nuäär, banɛ kɛ col rɛy gan wäär, banɛ kɛ col kä Pangak, banɛ kɛ col. Täämɛ kä Bentiu ca wi̱i̱ da̱ŋ rɛw kɛnɛ kä target. Ca nɛn i̱ nɛy kä gɔw bä cikɛ ruac thi̱n kä media ciek nyiman an ni nyan yaŋ dɔw mi cɛ lat cuɔrɛ gak ciɛ käc. Yɛn ji̱ gui̱t kɛ dhɔr nan cɛ ni kɛ dhɔr yɔl ruk kɔn ni tayɛ kä ithɛn ba ca yɛ la̱th kä li̱th kä ɣöö ba nɛy tëë ca näk kä a biöm nɔm ba kä col kɛ yɛ. Kä tiɛt ɛn nɛy kɔn di in bo̱r nan mi te kä mi cɔl ni Panyŋa̱c. Kä kamdun kɛ Jabal Nuba yɛn lɛ kuanykun tiɛtdɛ kɛ kɛn nɛy ti kɔn dee ɣöö yɛ tin dee gaatkun dee kɛ nääk kɛ. Ala nɛy kɔn cɔal i̱ Dam Thiriɛ. Täämɛ gui̱t kɛnɛ dhɔr i̱ yɔal i̱, kɛnɛ dhɔr nan i̱ cɔal i̱ ma kɛnɛ dhɔr i̱ cɔal i̱ Rup kɔn i̱ kɛnɛ kä Lodi ɛn i̱ tha̱a̱ŋ dee ka tɛk kɛn. So ɛn duɔl ɛmɔ ci kɛnɛ duɔl. Ɛn täämɛ mi banɛ bɛ jiɛɛn ba wä tɛk gaat i̱ jɛ naŋ diɔ̱k ti la gaat ɛn i̱ ba kɛ naŋ ni kä ban pan ni kä Bar Ghazal. Wurɛ ji̱ ram mi tekɛ rɛɛdɛ dɔ̱ŋ i̱ li̱w ba wi̱i̱ muɔɔr ciɛ gatdä muɔɔr ŋäcni ɛ ɣöö mi wi̱i̱ wä ca ilɛl i̱ wa naŋ naŋ yɛn a gɔ̱a̱r kä Bar Ghazal. Ŋäcni ɛ ɣöö ɛ ram mɔ ram mi cuɔl kɛ ni ɛn i̱ rɛɛ kɔn ya näk a piöm nɔ ruac i̱ thil rɛy rɛy kac. Ruac in thil rɛy rɛy kac gat maar bakɔ lar yɛ gɔaa mi thil rɛy rɛy kac yakɔ thok pa̱r in tɔ̱ ɛ yɛ. In gaat tɔ̱ ba wee ba naŋ tɔ̱ ba rol tɔ̱. Col kɛ ni kä gaatkiɛn kɛ kɛn in tekɛ kɛn yaal yikɛ tekɛ wee ni duɔ̱k mäni in gaat. Gan mäni in gaat, gaat kɔn te kɛɛl kɛ kɛn thi̱n ni wee bä ni ɛŋɛ Jubɛ. Bikɛ te thi̱n kä wee ba kɛ naak ba raan a jiɛ kä ruaadɛ ba näk. Ɛ mi ca mat piny ɛ kɛn ni ruac ɛmɛ mi thil rɛy dɛ kac mi bakɔ la̱r yɛ kɔ yɛn mi akɛ yɛ la̱r duɔ̱ɔ̱r la wi̱i̱ akɛ cɛ ni̱n diɔ̱k cɛ kɛ ni̱n bia wä jɛ wä jɛ ŋua̱a̱dɛ mi cɛ kɔ la̱r. Thil rɛy dɛ kac. Dee nɛy lat ciɛ kɔn nɛy kɔn la ruac kä la video ni ruac ɛmɔ ya kɔn rɔ jak ci nɛy ɛnɔ. Nuɔ̱ɔ̱ri lat kɛn ŋu kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn mi lät ni ŋu dee gaat dee kɛ wä nɛ gaat ɛn ɛ ba wä naŋ ni Bar Ghazal liŋ kɔn duel gɔ̱rä. Kä mi kɛ gaat dee nhɔk kɛ puc ɛŋu ya lät duel gɔ̱rä kɛ bi tiw. Mi ɛ kum ɛ puc ɛ kum mɔm. Tanɛ bɛ gaat da̱a̱n di kä kum. Riek bi mɛ ɛ governor kä Jɔŋlɛ kä dee kä dhɔr yɛl ɛ Unity State. Wa ɛ yio̱w tɔɔdɛ dee wä rɔm gɛt ɛ ni kä Bar Ghazal. Ɛŋu ya lɛ duel gɔr kä Bentiu. Kä tɛk gɔr kä Bentiu. Ama yɔm mɛ go̱o̱rä ba ji̱ kɛ nɛ wec mɛ gɔaa. Man kiɛn nan dee duel gɔr lo̱k. Man kiɛn kuan ŋa̱c dhɔran kä ma yɔm dee rɛ duel gɔr lo̱k mi dee la̱thin. Kɛ ɣöö tɛkɛ mi lɛl kɛ piny go̱o̱rkɛ jɛ ɣöö la ji̱ ba kɔn ba gaat ba kɛ naŋ amäth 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 yikɛ cop. Ba ɣɔl lɛ kä mi la̱t kɛ kɛ mi bakɔ kulɛ la̱r yɛ. Kui̱ gaat ni ɣöö dee te gaat ɛn dee naŋ ni Bar Ghazal. A wee gua̱a̱r akɔ tëë rɔ kap nhial ɛ. Kɔn nɛy kɔn la ruac ti ŋäc nɛy mi wi̱i̱ kɔn duun am mɛ. Mi cakɔ tɛm wi̱i̱da. Kamda kɛ kumɛ kiɛ kɛ regime kiɛ. A jɛ dɔw thilɛ dee diɛn kamda kɛ jɛ dɔw. Thilɛ mi yal i̱ peace thilɛ kɔn peace kɛ jɛ wut ya kiɛ mi yadi. Cäŋ rɛ kuɔrɛ rɛy thilɛ kɔn peace. Peace bɛ wä ben i̱ jäny cɛ bäk in walɛ kɛ bäk run. Kamda jɛn ɣöö mi ca ŋak jɛ ya i̱ cia i̱ jiɛ ci nuɔɔk wun a ba i̱ pi̱m pi̱m mi gɔaa yäŋ ni jɛn. Ɛn nɔmɔ jɛn kɛn ɛnɔŋ dee go̱o̱r ɣöö dee lät kɔn kä ɣöö kɔn ta̱nɛ kä i̱ thɛn bay. Kɔn Nuääri ta̱nɛ kä i̱ thɛn bay. Bentiu. Yɛn gaat mɛ yɔm bä cuɔrɛ ni ɣöö ya wee tämɛ thɛm bal kɛ yɛ ba i̱ nyɔk go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p dee diɛn duuni ɣöö mi wee tɛm wa wä tuɔɔk kui̱dun ba kɔn la̱r yɛ cäŋ ni yɛn i̱ ci na ruac kɛ nyinkun ba la̱r yɛ kɛ ɣöö yɛn Nuääri kɛɛl. Kɛ yɛn Nuääri. Mi tɛm mi kua plan kui̱dun ba la̱r yɛ cäŋ ciakɛ go̱o̱r wee nyinkun nhɔŋ nɛ yɛ thil kɔ riɛk ɛnɔ. Lakin ba la̱r yɛ nɛmɛ min tuɔɔk nɛmɛ nɛ nɛmɛ nɛ. But tiɛtdɛ gua̱th ti kɔn la wee yɛn thi̱n cuɔrɛ wee ala nɛy ti tɔt mi duŋ ti̱i̱t mi dɔ̱ŋ dee luäŋ kɛ göl ɛ kɛn dee na̱k piny mäni gaatkiɛn mäni ŋa̱nikiɛn kɛn dee ɣɔ̱k na̱k. Run dee gaat kɔ gaatkun ti yakɛ luäŋ kɛ wee yakɛ kɔk puɔr kuoth kɛn kɛ kuoth dee. Kɛ ɣöö Tut Kɛw ɛ jɛn first time mi ɣöö bɛ duɔ̱ɔ̱rä bɛ rɛ jak mi lat kɛ Kiir first time. Kä ɣöö cɛ cop gɔɔlɛ. Kɔ ya lat kɔn mɛ dan ɛ wur mi cɔal i̱ Wan kɛnɛ wur mi cɔal i̱ ɛ Dɛrɛ kä Nyaŋ Lëw. Mɛ ci Wan ŋa̱cni ɣöö jɛn ɛ duun pɛl ɛ pɛl i̱ jɛn ɛ lo̱ŋ. Cuɛ Nyaŋ Lëw cuɛ ba̱ny lɛt ɛ yirɛ lo̱c Tut mɛ ca mɛ i̱ nhial yɛn mɛ ɛ lɛt kɛ ŋɛny cuɛ nɛn ɣöö raan i̱ tɛn ci ɛ Tut ya̱a̱ŋ. A duɔl ku la Tut lɛt ni lo̱c ɛ rɔ Tut. Cuɛ ba̱ny wi̱i̱ ku la wëë kiet. Ɛmɛ i̱ nhial yɛn i̱ cuɔ lɛc kɛ nɛn i̱ ca ba̱ny Tut duëël man ɛn gat inan. Gat Nyawan mi ca lat yɛn i̱ mëëdan i̱ la nɛ ya ruac kɛ gat Nyawan mi cakɔ bi lät kä yɛ yakɔ bi kuɛth kɛ dieen Nuäärä lakin nyin kɛ ti jieen i̱ lät bi nɛ yɛ cal yɛn. Ca lat yɛn i̱ cäŋ ɛ gat Nyawan a wän kä kän ɛ Kiir. Cɛ bi ŋa̱c yɛ ku cuk ni thuk duëël man pa̱nyɛ ya Mayɔm ɛ kual dieth thi̱n i̱ gat Mayɔm tɛ kual ɛ kap. Ɛ bɛ cop in gua̱a̱ nan bɛ cop kä thukdan mëëdan kɔ wur i̱ cäl i̱ Tut Kɛw nan. Ɛ ram kɛl mi cä yɛ jiɛk kɔn ɣɔn i̱ jɛ cakɔ ti kɛl ɛ raan ɛ gat. 2002 mɛ la loc ɛ thok. Rɛy kä kɛl mɛ la loc ɛ thok kɛ nɛ ma ti. Ka leny yɛ dho̱o̱n wur ruac. Mɛ kac jɛ raan ɛ gɔ̱r raan Mayɔm bɛ jiök kac yɛ. 2002 wa̱a̱ mɛ. Tut Kɛw ɛ nɛn yɛn mi na. Kä ci ɛ wur mi di̱i̱t cɛ kä ɛ cop nikä. Ni ja puɔ̱ny ni di̱i̱t nɛ thiɔl. Ɛ wur mi tɔt lo̱. 2002 mɛ la loc ɛ thok. Kä rath ɛ Paulina Matip. kä Katum wa̱a̱du. Ɛ wur mi cuŋ cuŋ lɛ i̱ ɛ dhok ɣän wur ruac. Ɛ tɛm yɛ kä com ni dhok duël man ɛ puc cɛ kä naŋ lo̱k ɛ bɛ tha̱a̱ny. First time ɣöö bi kur wial tuk kɛ ɣä bɛ tha̱a̱ny lo̱k. Kɛ mi lat kɛ Kiir first time. Kä thil ram mi cie man ni. A yaŋ in di̱t mi̱eth kä ji̱ di̱t ɛ ti diaal leny. 2002 ni wa̱a̱ mɛ tut kɛ kä Katum. Leny yɛ dhok in wur ruac. Ɛ jɛn ɛ jiök yɛ gat Nyawan ca wän ŋäth pɛn Kiir Mayardit. La pɛl ɛ leny ni diaal ɛ pɛl lakin ca wän ŋäth pɛn. Ɛ tɛm pal kɔn bumɛ dɔ̱ŋ ba lɛ kä mi jiääk kä ɛn ji̱ kum. Yɛn nɛy ti la nɛɛk tiɛtɛ yɛ gɔaa bä tut kä. Ŋuan täämɛ kuk wän gua̱thnikiɛn kɛ Kiir maari kɛ jɛ. Däk maar dun piny diaari ni tɔ̱ kä thar ɛ la liɛŋä mëë dan yakɔ däk piny yɛn thony thar yɛ wa ca thar anu thar wurä mi ca wä pat wi̱i̱ ra nhial ni nhial kä thar wurä duɔ̱ɔ̱rä wa ya pat mëë dan. Ciɛ jiöni ki kuɛ jal kɛ wa yɛ wä wurɛ kä ci kɔak kɔn guay wä nyiey wi̱i̱ ra ni riey nhial ni nhial. Jɛ la liɛŋä ya wä iwanɛ guay yɛ thony thar yɛ. So yɛn pua̱nykun ŋa̱cɛ jɛ ɣöö yɛn kä ŋäc yɔ̱ŋ mɛ täämɛ duɔ̱ɔ̱r ca woc kä yɛ lakin ba yɛ par kɛ duɔ̱p ti göör tɛ duɔ̱p ti kɔ̱kiɛn ti a go̱rä ba nööŋnä ti go̱rä dee yɛ bä gɔl yɛ yaŋ kui̱ny inɔn kɛ yaŋ kui̱ny ŋäc yɛn ɛmɛ. Mi go̱rä ɣöö ba ŋäc ca ya pa̱l kɛ ca mi a ŋa̱c ɛ puc lɛr ɛ la yɛn kɛ thok kä ba cok yɛn kä ba waŋni gam a jɛn ɛ go̱rä ɛn täämɛ. Ma yɔm ɣöö bi na ben dee rɛk ca ci kɛn ɛ lo̱k ɛn ja̱ŋ gua̱nykiɛn ca rɛ jak kɛ ɣöö ci duk yi tuut kɛɛw yi a buɔ̱k. Ni juɔk mɛ yi kɔn dee ti. Lakin yi tuut lo̱k. Guut ni ɣöö kɛ yɛ yɛn ji̱ Mayɔm kä gatdun ni tuut kɛ. Cɛ lo̱k kɛ ɣöö bɛ tha̱a̱ny. Kɔ cɛ kɛ jiök duɔl ɛ duɔl kɛ mɛ ca cɔl thi̱n. Cɛ Kiir jiök Kiir, mɛ la nɛn kɛ Nuääri diaal la wi̱i̱ kɛ mɔ. Cɛ jiök wä yi̱k wi̱i̱ baŋ. Kumɛ mi cɔal i̱ kumɛ Junub kɛɛliw kä tɔp kä Nuääri diaal nɛ ca kɔk kumɛ ca kɔk thäri kɔn gaat Mayɔm. Cɛ jiök bä la̱r ji̱ Mayɔm mɛ la lät i̱ ɣöö ba mi wi̱i̱ wä guay kɛ bul. Cɛ jiök wä rap bä da̱k. Lakin kɛ ɣöö Kiir kua puc nɛɛkiɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal i̱ ja̱a̱ŋ kä dhil kä rɛy liŋ. Ci ja̱a̱ŋ wä duɔl i̱ puc la dhil mi däkdan kɛ piny ji̱ Mayɔm ban däk piny. Canɛ kɛ go̱o̱r kä jɛ rɔl a diaal kä wäk mi go̱o̱r thiay kä thiay. Lakin mɛ ku ben ni guɔ̱ɔ̱r dee a warɛga ku bi yuɔr ni nhiamdɛ ɛ nyi ŋa̱c kɛ luaak ɛ ŋa̱c nya wä nɛ a wurɛ ber kɛ thäcni ba Mayɔm bä. Cu kɛ wee cɛ dee tuɔɔk ca dee thac. Ca bä thac. Kɔn ti kɛn riath diaal ɛ la nɛn yɛn ɛmɛ da̱a̱n dee ci warɛga ni kɛn diaal a na bo̱o̱k kɛn. Kä ji̱ da̱a̱n di bɛ luɛŋ kɛn lath. Kɔn ɛ ya woc kä tëë diaal ɛ kɔn tëë la̱t kɛ kɛn diaal. Ca woc ɛ nɛɛni buk na kä Nathɛr, buk na kä Pangak, buk na rɛy Lɔkä, ca yɛ woc pay kɛ nyɔn nööŋ. Dee kulɛ nyɔn nööŋ wä bɛ dhɔr in bɛ bi bok. Dee rɛ nɔŋ ni. Kä ɣä, mɛ dɔ̱ŋ dee lat kɔ dɔ̱ŋ kä Nyakul i̱ bɛ rɛy yɔr, kui̱n ɔ, kui̱n Nyawil Bey bi ben. Dee kɔn jiök ɣöö yɛn Nuääri, ta̱yɛ kä i̱ thɛn ba i̱. Gua̱th tɔ̱ kɔ̱kiɛn bä, yɛn nɛy rɛ kɔn te kä Adɔk Bar wi̱i̱ yiëër bä, tiɛɛl i̱ yiëër bä guɛy yiëër, lakin wi̱i̱ da̱ŋ rɛw rɔ kua target ɛlɔ̱ŋ, te kua target ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Tin wanɛ wä te ni̱n ɔ, wanɛ wä niɛn kɔn thar cieŋ kä ben ti wä, mi wanɛ wä niɛn, kä bi la ca̱r. A jɛn dhɔr miɛl ɛ kɔn, kɛnɛ dhɔr miɛl ɛ gui̱t. Gua̱th tɔ̱ kua target. Kɛn gua̱th ti wa ba col mëë ca la̱t kä dhɔr mi cɔal a Biöm nɔm kɔ ca wee Nuääri kɛn. Wanɛ wä nänä kä Pangak ɛ jɛn Nuääri kɛl. Wanɛ wä nänä Lɔw Nuääri ɛ jɛn Nuääri kɛl. Wanɛ wä nänä kä Nathɛr ɛ jɛn Nuääri kɛl. Täämɛ Mayɔm ɣöö bi wä thi̱n direct. Ci kɛnɛ bi ɣöö bɛ wä jiäk. Duundɛ ɣöö in ci Mayɔm go̱o̱r ba yɛ gɔl kɛ go̱o̱l ɛnan la gɔl kɛ ni yaŋ kui̱ny. Kɛ yaŋ kui̱ny pen i̱ cak la yian kɛ thok ɛ kä ba cuk ɛ yiɛn. Kä ba thok ɛ tiŋ kä gaŋ waŋ ɛ thi̱n ba cak dee puɔ̱ny ba ka̱m raar jɛn bi cär kɛ dhɔran kä Mayɔm. Yɛn gat Mayɔm bä cuɔr ɛ ni mi cia ɣööth thiec yɛn gat rɛ la ɣööth thok tuɔɔc wä nhiam cieŋ. Paan wi̱ni mi la ɣööth ɛ la group mi di̱i̱t. Ɛn group mi di̱i̱t. Cop nɛy kurɛ ku diɔ̱k ku ŋuan. Cäŋ wa ya tɛk kɛ wä a yiëë piny kɔ kɛn ca dee ca rialikä dee mi bi gaatkiɛn bikɛ col. Kɔ mɛ ya gaat ca nɛ ŋa̱c itämɛ kä dhɔr mi yal thɔk Thudan nɛy ri cia nɛy ri thuɔ̱ɔ̱k ti ŋa̱c kɛ ti la cɔal human being kä cɔal kɛ cap ci ka cap ja̱a̱ni kɔn cap Nuääri canɛ kään thil kɔn mi cɔal i̱ ɣöö ku kɔn ŋa̱c Kuɔth dan nɛ ca kɔn mɛ ca kɔn mɛ ca kɔn mɛ ku Nuääri ca jɛ ram mi ŋa̱c kɔn tämɛ ci kumɛ Junub cɛ kɔn pa̱r wee yɛ mäni gaat kɔn. Ŋum banɛ lɛl, we will defend ourselves. Banɛ rɔɔdan defend. Bi kɔn rɔ defend kɛ ya kɔn bi nɛ ram mi ci cak kɔn. Cɛ te ram kɛl bɛ yɛ nɛ, okay, ba cɛl. Lakin banɛ tekɛ standby. So ɛn cä thuɔ̱k guamɔ mi ti ji̱ ram mi bi yɔk bi ruac thi̱n, bi ruac. Kɛ mi tuɔɔk dhɔran thilɛ rɛɛt mi wa naŋ mi wa gɔ̱a̱r ɛn dhɔr mi yɔl i̱ Bar Kadhal wi̱i̱ rɛ jak di̱th ci nɛ nɔ. Ɛ cäŋ ni ɛn gaat mɛ yɔm dee kual wee kulɛ maar kɛ yɛ bä ci nɛ go̱o̱r dee kɛ jiɛn wä na Bar Kadhal nɔ. Tekɛ kɛ naar wun ji̱ Mayɔm kɛ na tuɔɔk wun di̱t raar wanɛ kä päl wäl. Gaat rɛɛt ni tɔ̱tɔ̱ ya gua̱nikiɛn ni ɣän manikiɛn ba kä gɔ̱a̱r gaat Mayɔm mi te raar. Kɛnɛ kä Europe wanɛ kä kɛn ka kä US kɛnɛ kä Canada ka kä Australia. Ba kä gɔ̱a̱r ya bä naŋ ni kɛnɛ dhɔr mi cɔal i̱ derɛ kä Gogrial. Kɛ mi nhɔk kɛ gaat Mayɔm dee kä ta̱th duel gɔ̱rä. Kɔn dhɔr yɛn tɛk kɛ pi̱i̱ wu ki̱t ɛmɛ kumɛ cuŋɛ kɛ kɛɛl ni kɛ 2013 up to now. Kä ŋot kumɛ nääk cɛ kɛ guic yɛn naath kɔ kɛn kɛ nuääri. So nɔmɔ jɛn dee ka̱m kɔn a yɔm wa ben kä update. Kä update kä min tuɔɔk rɛy dhɔran kä Lɔw Nuäär bä yɛ update kɛ mi tɔt, lakin cä bä ka̱m ni yɛ detail ni diaal kɛ wä ci yɛ latdä. Bi ji̱ information ni bikɛ bä raar mi wä lam Paul Gabriel wee kään cɛ bä raar, bi gatdan ni Cuɔl Puɔ̱t Duel, deputy information kä IO Biba bɛ ben nhial bɛ kɔn bɛ la lɛɛr. Canɛ liŋ panɛ wä te bul mi tɔt mi ca duany kä dhɔm yɔl Ka̱c Kui̱ny, Ka̱c Kui̱ny. So cɛ kueny ɛ ti diaal leny kɛ kueny. Bul ɛ tɔt ɛ ya ca puɔt pan. Kamɛ dee mi nan ca lɛ SSPD corruption. Ko between SSPD corruption kɛnɛ SSPD defense force, ca bul mi tɔt ca duany. Ci thɔɔr duŋ tiit kɛnɛ gat mi cɔl i̱ Marial Gatluak kɛ mac wen kä la. Cäŋ pay nɛn ku gat Nyalual ɛ lat ɛ cam. Tɔw kɛ ɣöö in gat ɣöö ca moc kɛ pa̱a̱r ɛ ya dee bo̱r käp ɛ ca mɛckiɛn diaal. Ɛ ca kɛ disarm. Thilɛ mac a ɣöö mi ca naŋ kɛ ram mi joc ni ɛ dee mac kulɛ naŋ ɛ di. Kä ram mi la naŋ mac dee ram mi ci joc. Ala ɣöö a ɣöö bi bɛ bul mi gɔaa cɛ duany. Kɛ kɛn nɛy ti kɔn tin cɔal i̱, kɛ kɛn nɛy ti kɔn tin cɔal i̱ South Sudan defense corruption kä South Sudan kɛɛliw mi ci gaat diaal jakä ɣöö ci ka nɛy ti cɛ jakä yɛ kɛ la̱th kä online ala nɛy ti ben nä. Ci kɛn bul mi gɔaa lɔ̱ŋ i̱ kɛn ɛ duany pan, wëë gɔaa kɛ kɔn nɛy ti kɔn tin cɔal i̱ IO Biba, mi ku IO Biba, mi ku yɛ believe. Buni IO Biba, buni Marial Gatluak Biba, buni Thɔɔr Duŋ Tiit Biba, Mac Wen Kalaŋ Biba. Dämanan ni John Luk Baya, the sector commander Biba, ku Tɔŋ Liɛ Biba. Kol Manyal Biba, Kulana Biba. So mëë ci wä pan cɛ gɔaa. Mi tɔt di ca nyɔt dɔny mi nan kɛ kumɛ kiɛ wurɛ loŋ la guiy ciɛ dɔŋ puc. I̱ köpɛ dɔŋ dee rɛɛ nɛn kɛ waŋdɛ. Mi nan kɛ ru waŋ ca rɔ nyɔt jiɛɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ kuan lat mëëdan kɛ la wi̱i̱ kɛ go̱o̱k. Duɔ̱ɔ̱p ɛ jiɛc kɛ nhiam dɔaar kɛ dhɔr i̱ cɔal i̱ kɛ diaŋ kɛ mi cɔal i̱ Parsika. Ɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ jɛn i̱ cia liŋ ɛ bul i̱ ca wä dɔany thi̱n. Cɛ cärɛ kɛ bul ɛ dan ɛ dɔany kɛ ley kɛ mɛ dan ɛ wa ley diaal. La tekɛ guak kɛ dɔany kɛ bul kɛn. Ca wä tekɛ mɛ dan ni kɛ kɛn diaal ley diaal ci wä wur cɔl i̱ wan ci yɛ guak. Ci rɛl gi ciöt in ma ŋäc yɛ mɔ bä ciöt dan diɔk te rɛy dan kɔn ŋuäri. Cuɛ na kulɛ bä thiec tämɛ ɣän go̱o̱r ɣöö bul di la pua̱t kɛ ley ɣän ca lɔ go̱o̱r dee da. Cuɛ na kulɛ thiec ley ni la wi̱i̱ lo̱ŋ rɛy ley ni. Cuɔ jiök i̱ kɛw cuɛ ɣɔɔk kɛ kä cɛ gɔaa. Cuɛ gatdɛ ni gua̱a̱ŋ kuan la cɔl nɛ tuaak. Cuɛ yɛ gɔn mɛ rɔ kɛɛl ni la ɣöö bɛ wei wädɛ cɛ tɔ̱w thaar wei. Mɛ kuël ɣä ben cuɛ wur mi ciɛ mi ŋa̱cnɛ wanɛ mɔn tämɛ. Mi la cɔl i̱ mur guc. Kui̱ mi kui̱ thar cieŋ kɛ liw bänɛ pan ka banɛ cɔl i̱ mur guc mɛ rɛy kan wäär. I̱ yɔɔk kä Lɔw Nuäär kɛnɛ dhɔran kä ji̱ käny ba bɛ cɔl i̱ gumut. Ɛ jɛn gat rɛydan ɛ puɔt bul ɛ la puɔt bul. Ɛ jɛn puɔt buɔl mɔ bɛ jiäk kä gat mɛ cɛ cɛ lɔŋ. So mɛ ci kɛw mɛ ci dirɛ mɛ ci wurɛl gee mɛ ben cɛ kɛw yiɛk dɔ̱ len i̱ kɛw ɛ ley diaal a ley jɔak ka jɔw lɛɛw. Kä gumut ci mur guc ɛ gat mɛ cɛ cɛ cuɛ bul ɛ nan yuk käp ɛ wa yuk käp bul yuk dun ɛ käp cuɛ rɔ yuk wuc ɛ kɛ ni ley raar. Cu nyin diaal ɔ cu nyin mani ta̱ŋ nyin kɛ ka̱ny raar wä rial mur guc te tut nyin di̱t. Mëë ley guic kɛ kɛ wala jal lɔc lɛɛr. Ɛ jɛn kulɛ ciek kɛ bul ca puɔt walɛ bä, bul ca puɔt walɛ wee gɔaa bä kɛ nɛ kɔn. Kɔ min cɛ wä wä, min cɛ wä wä la wee cɛ wä wä jiɛk cɛ wä rom kɛ jɛn min cɔal i̱ Green Town la Green Town Post mi kualɛ cɔl i̱ special force kä gaat Akobo. Dhɔran wee di̱i̱t kä Dɛŋ Jɔk kɛnɛ Nyandi̱t mi wä rom. Cɛ tekɛ ɣöö ci, cɛ tekɛ nɛy ti ya buɔl ya bä ruɔ̱ɔ̱c jɛn kuɛl ɛ nɛn tɛk garɛ ni liŋ ɛ ɣöö tɛn nɛy ti ci surrender, nɛy ti 650. Ti tekɛ gɛɛt ɛ wurɛ mi cɔal i̱ Lual Wä Bɔŋ, ɛ dho̱l Köpɛ, ɛ dho̱l Liɛr ɛ kä, ɛ dho̱l, tɛ kui̱ Kiɛɛr, ɛ la ɣöö tɛ kui̱ Nyandiɛt ɛ mi. Kä nɛy ti kɔn ɛ cɔal i̱ Bär, cɔal i̱ Lual Wä Bɔŋ, Lual Wä Bɔŋ. Cɛ cɔal i̱ defect, ciɛ defect kɛ surrender. Kɛ ca kä ŋa̱a̱ gua̱a̱th mi ca kä ŋa̱a̱ thi̱n. Cɛ surrender kɛ nɛy ti 650. Täämɛ tekɛ kɛ tet dämanan ni Thɔrgaŋ. So, nɔmɔ detail ni rɔ kɛn nyin ko̱r rɔ kɛn cä bi rɔ thi̱n kɔ ciɛ latdä. Pam mɔ kɔn update mi tɔt kɔ bɛn i̱ rɔ ci na cem kä Köpɛ i̱ na wäni kä Köpɛ i̱ cel tɛ kä under control of IO. So, nɔmɔ jɛn kɛɛl ɛlɔ̱ŋ dee ka̱m kɔn. Min ci tuɔɔk thaar yiëë Malual bä kä gaat kɔn kɛ gɛ̈ɛ̈dɛ dämanan ciɛ gua̱nan, la käp headquarter dämanan ni John Bol Teny, kɛ gɛ̈ɛ̈dɛ wurɛ mi cɔal i̱, mëëdan ram ɛ la te thi̱n wanɛ mɔ te dämanan Kuɔt Dup. Gɛ̈ɛ̈dɛ Kuɔt Dup thaar yiëë Malual kä dhɔr mi cɔal i̱ Taar. Ci nɛ kɔn ni pan kä jɛ ni kɛ jɛn juɔk ɛmɛ cikɛ tekɛ ko̱r mi tɔt cikɛ käny kui̱. Kɛ nɛy rɛ kɔn i̱ kual i̱ cɔl i̱ ji̱ kumɛ. Kɛ go̱rɛ ni gar kɔn dee kä bi dhiay i̱ kɛn. Tɛ IO still, lät ɛ gɔaa, ci gar kɔn cikɛ lät ɛ gɔaa, cikɛ thi̱k thi̱k, tekɛ kä control, kä Taar puɔ̱nyɛ tɛ control. Ci kɛn ɛ ɣɔn mi nan kɛ ruŋ waŋ ɣöö ba buuri te kä päm mi yal ɛ dee kä nyɔk kɛ mi kuak kä nyɔk kɛ cɔɔt. Dee gar kɔn dee kä kulɛ bä bä. IO ciɛ ta̱a̱ ɣëëdan. Tiɛɛt ɛn ɛ ɣöö tämɛ mi ci kuäär acting chairman mi cɛ wä kä dhɔl mi yal ɛ US. Ni ba bur bä dɔ̱ŋ ba jiɛ wi̱i̱ mi gɔaa mi ba ruɔ̱ny ba bo̱k kɛ bo̱k kɛ wi̱i̱ ɛ nan ba ruɔ̱ny yiër. Ya. Thilɛ mi kɔn nyɔk kɛ mi kɔn ɣam ala ɣöö thar yiëë Malual kä dhɔl mi cɔal i̱ Taar. Wänɛ kä Taar i̱ ca̱r ma Taar in bo̱r. Ɛ wäk wänɛ kä mi cɔal i̱ Nyin Thɔɔr gua̱nan kɛ rumdɛ kɛ dhɔr i̱ cɔal i̱ thar yiëë Malual wäk kä Kɛnɛl. Ŋun yɛn Kɛnɛl kä very soon bä IO bi bä will control. So nɔmɔ te nɛ kɔn tekɛ kä guut tha̱a̱ŋ, lakin gaat kɔn thilɛ kɛ ŋa̱cni jɛ ɣöö lam Paul Gabriel thɛɛkɛ busy. Lakin ti̱t kun nɛ la bä lo̱c bä nɛ lo̱c ni propaganda mi lat kɛ kum. Detail ni diaal ba lat di nɛ kɔn la kua. Te kua derɛ lɛl te kua information ni kɔ ka kap nɛy. A gua̱a̱th tɔr ɛmɔ jɛn go̱o̱rɛ ɣöö bä nyuɔ̱th kɔn. Thar yiëë Malual still ɣöö IO bi bä still control, kä under dämanan, ni Kuɔt Dup. Kɛ gɛ̈dɛ, nan ciɛ gatdan, ni John Bol Teny. Wa mɔ, thilɛ kɔn mi cɔal i̱ dɛl, kɛ thar Jubɛ, I think, kɛ kɔn ni naŋ rɛw a bul bi tɔl puɔt thar ni rɛw a rit. But it's okay, kar kɔn bi wä kɛ bä. So, ti kɛn kɛ dɔŋ dee go̱rɛ dee nyɔŋ kɔn. Mi kɔn ben kä topic in diɔ̱k diɛn mi go̱o̱rɛ mi naan lat in wä banɛ ruac thi̱n kɛ ti la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy Nuäärä. Ɛ ta̱a̱ nɛn i̱ yiɛn rɔ̱dan kɔn cäŋ kumɛ mi cɔal kumɛ Kiɛɛr. Cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ la̱th piny ɣöö cɛ kään ciɛ kumɛ. Ca kumɛ thɔɔk duëël. Kumɛ thɔɔk duëël mi bi target ni ŋa? Bi target ni wut Nuäärä. Bi target ni wut Nyam Nyam. Bi target ni gabila ma lo̱ŋ ma ɛ Tɛt kiɛ Bar kiɛ ŋa ma lo̱ŋ ma bɛ target. Cɛ kään ciɛ kumɛ Junub kɛ li̱w ɛ ku kɔn kuan la pay kɛ jɛ. Mëë kuanɛ lɛ pay kɛ jɛ kɔn diaal ɛn li̱w ci gaat kɔn lɛl, canɛ ŋun lɛl gaat kɔn diaal cikɛ lɛl. Tämɛ yɛ ben ala ɣöö kumɛ thok duëël yɛn tämɛ. Ci lɔc jiääk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ta̱a̱ nan cɛ nɛn mi ci ɣa̱c ɣöö mëëdan jɛn ɣa̱c ɣöö cɛ duac piny cɛ thuk. Ci ɣɔw thil ɣa̱c ɣöö ci ɣa̱c ɣöö tämɛ cɛ rɛ nyɔk kɛ duny. Ala cɛ nyɔk ci jiath nan la nyɔk kɛ pay ŋuan wä kɔn thi̱n kɔ jɛn diaal kɛ mɛy la köör yɛ kɛn diaal thok kɛ pay ŋuan mi ca yiël nhial ya nɛn. Bi jɛn diaal bikɛ nyuɔk kɛn diaal bikɛ loc ni gua̱th ni kiɛn dee kɔn bi jɛn bi ji̱th kiɛn loc thi̱n bikɛ a tɔ̱ɔ̱c kɛn diaal. Ɣa̱c ɣöö cäŋɛ dan ɛ cɛ mɛ yɛ kua̱r kɛ diaal yɛ kä ka̱p kɛ pay diɔ̱k kɛ 2025 cɛ wee ɣa̱c ɣöö kɛ li̱w cɛ dup. Ɛ tɛm mi ci ɣa̱c ɣöö rɔ lɛ jiɛc ci acting chairman dämanan ni Daniel Wi̱i̱ Yɛt. cɛ cop kä New York ca yɛn wurɛ gaat kɔn kɛ cäŋ bäkɛl. Kä New York kɛ gɛɛt dämanan ni Doctor Gaŋ. Kɛnɛ ɣä yuur ni diɛn ɣä yuur mumba ca yɛ lor i̱ gɔaa kä cɛ jiɛ kɛ kuäär US kä cɛ jiɛ bäŋ walɛ bɛ duɔl kɛ ji̱ human rights diaal kä dhɔr mi cɔal i̱ US kä New York. Kä kɛ jɛn wi̱c wä kɔn thi̱n guɛy bɛ wä kä Omaha. Wa te nɛy diaal tekɛ thi̱n ɣä yuur bi bä kɛ liw te thi̱n te nuɔ̱ɔ̱r thi̱n te nyam nyam thi̱n te ŋa thi̱n. Te mɛ cɛ nɛy rɛ kɔn cɔal i̱ ji̱ Jubɛ lɔc jɛ nyɔk kɛ jal. Kɔ kɛn ja guic ni kɔn wä dee kɔn nɛ kɔn la ruac nɛ dee wee yɔl kä mɛ cɛ te lɔcdi. Kua moc ni nyin kɛn plan te kɔn dɔŋ dee lat. Kuäär mɛ dee lɛ jiɛn dee jiɛn bä go̱o̱r rial dee wä kä yɛ ji̱ ŋa yɛn ji̱ a wi̱i̱. Yɛn bo̱o̱r cia kɔn wi̱i̱ yɛn a ruac kä mi bäär kä ni te kɔn nɛ kɔn yɛ te ruac thi̱n te wä kɛ mal mal mɛ lɛ lui̱diɛn car kɛ ni kuäär kɛn dee wä dee ŋa wä thok wi̱i̱ la ka̱m kɛ kuäär. Dee gaa nuŋ dee rial i̱ bial läkä kua nööŋ i̱ thok go̱o̱r rial kua nööŋ i̱ thok buɔɔr kua nööŋ i̱ thok padaani. Ɛ jɛn te bɛ lä thi̱n. Jɛn kɛn thi̱n mi nan kɔn gaat in yɔl i̱ gaat nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛ ɣöö tɛkɛ ti la lo̱o̱k mɛ kɔn la ruac ɛmɛ. Ɛn raan cä thilɛ party mi cɔal i̱ ɣöö ci ɣän raan puɔl ci ɣän politician lakin I'm support IO, ɣän support IO mi di̱t. Thilɛ, ci ɣän politician. But nɛmɛ la wëë kä yɛn gaat ti kɔn i̱ cɔal i̱ ɣöö politician ni ci kɛ ti kɔn i̱ cɔal i̱ seat case. Ti kɔn ca rɛy ji̱ ti ŋa nɛɛn but kɛ tam tam kä mi cɔal i̱ Nuäär, mi cɔal i̱ Nuäär wan kä mi cɔal i̱ derɛ Clubhouse. Kua wi̱c wun bä kap piny a gaat ja̱a̱ni. Tëë ni mɛ lɛl ca nɛ lɛl a riɛk a ca yɛn 91, ɛ 92, ɛ yi mɛn i̱ tämɛ, yɛn a nɛ kɛ 13 kɛn kɛn a gaat kun. Ɛn la lo̱o̱ nɛ la nɛn a lo̱o̱ wä kä mi cɔal i̱ Clubhouse. Kɛ ti nɛɛn a thi̱n. Kɛ Clubhouse thi̱n wala thi̱n cikɛ tiɛt ɛ yo̱o̱ tɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri tɛpɛ ta̱a̱. Ji̱ raan ɛ jɛn i̱ yɛ thuɔ̱k tɛkɛ PhD tɛkɛ mi cɔal i̱ master degree tɛkɛ degree tɛkɛ diploma. Kä wa wi̱cɛ wä nyɔɔk riet ram mi näk gatdɛ. Mi näk gat do̱o̱dɛ, mi näk mandɔɔnɛ, mi näk ŋa wa wi̱cɛ wä ka̱p piny kä Clubhouse. Kuɛ guurun i̱ yɛ gatdun mi gɔaa kuɛl ɛ wä kui̱. Kuethɛ Riɛk Macar, kuethɛ Gatwec Duel, kuethɛ Duel Tut, kuethɛ ŋa. Kä nɛy ti nakä yɛ kua yɛ wi̱cun ɛ wä ka̱p piny. Jɛ la lo̱o̱k ɣöö bä wä Clubhouse. I can be there, a member of Clubhouse. Kɔn gaat diaal lɛ wä Clubhouse. Kä nɛy lɛ kɛ nɛy kɛɛl guamɛ. Kä nɛy lɛ kɛ nɛy kɛɛl thar jial diec. Kä nɛy lɛ nɛy kɛɛl kä Manuel. Kä nɛy lɛ nɛy kɛɛl kä Tuŋ Go̱o̱ŋ. Thar nyam raan kä Cäŋ Kuɔl. Kä nɛy lɛ nɛy kɛɛl kä mi cɔal i̱, kä mi cɔal i̱ derɛ, kä mi cɔal i̱, kä mi kap kɛ David Gatkuoth tɔ̱. Kɛ na ɣɔn in nyier diaal mani ŋa̱r diaal. Lakin mi lo̱k nɛy kɛ raar ɣöö ca wi̱c a rɛw ka̱p piny kɛ wec mi go̱o̱r nɛy. Mi kuayɛ lɛ thiec mi nan ɣöö yɛn gaat Nuɛɛrɛ ca̱r wun in ɛŋu kɛ mɛn ci ben nhial ɛ däm. Ca̱r wun in ɣöö bia ŋuɔ̱t mi lo̱o̱k Riɛk Macar, bia ŋuɔ̱t mi lo̱o̱k Gatwec Duel, ŋuɔ̱t mi lo̱o̱k wur yɔl Duel Tut, ŋuɔ̱t mi da̱a̱k rɔɔdun kä gaatkun ti ca kuc jɛ ɣöö kuakä nɛ kuakä ta̱a̱ kɛ tiɛm kuɛ nɛn rɛy lɔɔkä mi nan kuɛ ka nɛn a wur kɛ. Kɛn ji̱ kumɛ. Bi ɛ guic cɛ dɛ mi lɔw ca control kɔn gaat la gaat wec ti ŋäcnɛ lɔw ɛ gɔaa ɛ liw. Lɔw thil gua̱n i̱ wä thi̱n ka ni thi̱n in lär cin ka thi̱n ka ni kɛ. Lakin ya cuɔl ni gaat raar kɛ wur kɛ thɔr biɛl gua̱n ka thi̱n nyin go̱o̱r kɛ go̱o̱r ni gaat. What about you ji̱n wur mɔ? Ciɛ ji̱n ciɛ mɔ, ciɛ ji̱n nyɛ nuɔ̱ɔ̱r mɔ politician mɔ. Mɔ ji̱n lo̱w ti kɛ pa̱a̱t lo̱w a i̱ ɣöö. Kä lo̱w i̱ mi cɔal i̱ Kitgwang kä lo̱w i̱ reformist. Lo̱w i̱ ɣöö bia rɔɔdun mat ci juut diaal ɛn tämɛ cikɛ liɛŋ. I will give some to South Sudanese, another South Sudanese like Juba people. You see now the Juba people, they organize themselves. We yet go to convene the brother who they call is Thomas Cirillo. Thomas Cirillo and Juba people now, they organize themselves. What about us? Kɔn nɛ yɛ cɔl gal ŋuɔ̱tdä. An ŋuɔ̱tdä mi yɛn kɔn rɔɔdan kɛ yɛ lewɛ nyɛ kɔl tar, ɛ lewɛ ŋa, ɛ yɛ muɔyɛ ŋa. Party is nothing. Min di̱i̱t ni jɛn ɛ ɣöö bi wecdu bi ɛ gam. Mɛ ruacɛ mɛ ka̱kɛ palä yɛn kɛ 2003, jɛn gua̱a̱th luɔ̱ny a ka̱kɛ piny ka̱kɛ nyɔk kɛ lëë. Lakin ka̱kɛ mɛ cä lɛ 50. Cä wec Junub mɔ mi cikɛ Nuäärä kärɔɔdiɛn kɛ Junub i̱ diaal cä kɛ lɛ dee. Jɛn la nɛn yɛn ɛ tɛmɛ nɛy ti ŋuan ca rɔ lɛn a buny ɛ ji̱ tɔ jiɛn yɛ ca kɔc cɛ jiɛ cäŋ ci kac raar kɛ ni kuäär yɛ wä ca̱r yɛ rɔ mat ki̱i̱r cä dee wä kɛ kɔn nɛy tɔ ŋa̱c yɛ tëkdiɛn kɛ li̱w ŋa̱c yɛ jɛ kɛ li̱w mi kua plan. Thil kɛ plan wei nɛy ciɛ man nan tɔ, especially yɛn nɛy yɔl Bahr el Ghazal. Nyiɛɛr kɛ for death. Kɔ jɛn riet la lat kɛ nɛy kɔn cɔl Bahr el Ghazal kɛ pul, kɛ pul majority nɛy ti wi̱c jiɛn. Mëë dan ɛ la te nɛy mëë ta̱kɛ kɛ jiɛc amɛ. Bar kɛ wur bar kɛ dhal mi ciɛ nɛn ɛ jɛ tet kɛ dac yɛn ɛ do̱ny yɛn. La wee cɛ ci ŋuur cuk kɛ dee cɛ kulɛ lo̱ny jɛ biɛ kulɛ. Kɛ nɛy wi̱c yɛn ɛmɛ tiɛmɛ te thi̱n. A lɛ ŋuani ciɛ man an tɔ̱ dee cɔal a pa jiɔ a pa naŋ. Lakin jiɔ a pa naŋ nothing, they are in mind. They know to kill themselves. They don't know they destroy the whole land. Ji̱ a pa naŋ la kula nɛy dan di ca rɔ diɛ rɔɔnɛ. Ila liɛŋ mɛ dan ji̱ kany ni lɔa ca rɔ rɔ. Lakin gaat a pa naal thilɛ kɛ wut kua liɛl diɛn ci bar kɛ dhal kulɛ moc kɛ wä kua lɛ ŋut ɛnan. Ɛ tin ya kuɔl ni kɛ pa daani ti cɔl a bi laŋ. Ŋɔw bɛ jay nɛy ni yɔl Tui bɛ jay, Bor bɛ jay kɔ cɛ nɛn ɛ Bor kuany cɛn cäŋ ɛ ci mɛ ci mi cɔl i̱ ti put kɛnɛ mi cɔl i̱ corruption mɛ cop rɛy lɔ kä bullion kä dhɔr yɛl a Bor. Ci riɛk dan yɛ thuɔɔk ca lu nɛy rɛ kɔn la cɔal i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri lɔw ca kɛ lɛl kä wa yɛ kumɛ cäŋɛ dan. So yɛn gaat ti cɔl i̱ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä ti tekɛ party ni la nɛɛn bi raan ben. Wi̱i̱ gat mi ca wi̱i̱ la jɔɔr, wi̱i̱ ŋa, wi̱i̱ wi̱i̱ tu la jɔɔr, wi̱i̱ wur mi cɔl ka wi̱i̱ la jɔɔr. Tɛm ya kɔn thiee wanan gat mi ca tɛk run di tɛm. Ci dini, yani ci dini time cɛ lɛt kɔn kä kɛnɛ time bɛ rɛ time. Kar ban rɔ ta̱a̱ jɔw ran nɛ la ɣöö kui̱ kɔn ni jɛ kä thi̱n thil kɔn plan. Tiek mɛ ya plan ɛ ja̱a̱ŋ mi wä kɛnɛ dee wä ruëëc kɛ nɛy kɛ run ti kuɔr riɛ yio̱w run kurɛ. We don't have a plan. Kɔn raan nuɔ̱ɔ̱rä mi dee plan. What about next generation mi dee ben bi gaat kɔn ba bi nyɔk tɛɛ jɔwdan kɛ guɛɛr kɛ ŋu kɛ la jɔɔr. Bɛ kɔn naŋ a kui̱ ka wec buar. And myself, ciɛ ɣän I kua jɛ kua lat kärɔɔdɛ kɔn ɛ ti̱i̱m mi lät däm ŋäc nɛy mi lät nɛy. We know what we are doing. Wec Nuäärä kɛ yɛ jiɛn ci ɣän politician ca kak lat piny ni mëë, but where I come, where I am now, I'm want to do something to Nuer community. Like what I'm doing now with my team. Kä I hope rol Nuäärä kɛ liw kɛ kɔn naŋ wäl bä kɛl kɛ diaal. They will see what they are doing, the Tharjaliey team or Tharjaliey group. Ni kä piny ni kä front line wä mäni ni kä ba nɛn ɛ kɛn ni ba lat ɛ lɛŋu. Carɛ ben mi ram kɛl, lakin we will succeed all the Nuer community. All the 16 county. Kɔn naŋ wäl bä kɛl kɛ diaal bi they will succeed. Kä ciɛ ɣän biɛ lat gal kɔn te kä team kɛ liw kɛn ba naŋ Mayɔm, ba naŋ Panyijiar, ba naŋ Rukuɔmi, ba naŋ kä Gui̱t, ba naŋ kä Wuror, ba naŋ kä Köpɛ, Köpɛ ku cop thin already. Kɔn naŋ Köpɛ lat dee gal lat gaat ti gal cä loc piny nyɔk Tharjaliey cop. Already. Tɛ piny dämanan ni Paul B kä Köpɛ. They will go to Nyirol. Bɛ wä kä Nathɛr, bɛ wä kä Lɔŋcuk, bɛ wä kä Pany, min ca lɛ dɛ kä Wudiɛɛr, bɛ wä kä Mayuc. But tomorrow what we will go to do with the next young generation? Ci bi ruac ni ŋäni lo̱. Mi ka kuat tɛ thi̱n ka cop. Ciɛ ka nɛ nyɛ kɔn gɔw ri kɔn dee bɛl lɛ rɔm ni gaatkiɛn. Bi raan wi̱cdɛ wä ba. Yɔ ca ni yɛ dee mi rom tɔŋ bial rom ri jɔwni. Kɔ ji̱n a politician. You are not a leader. Mi dee rɛ thiee dɔŋ bia ilɛ cɔl ni ji̱n chief of staff yɛ ba cɔl ni general. Kɔ ram mi mal ran thiee ni cop ram mi general. Mi ji̱n general. Okay, if they put you to my, mi la ipot ma ila kä retire. They can took you in parliament. Run dee wä tekɛ yɛn Kiir dee tekɛ yɔ ca dee tekɛ ram yɛn ma kuɛn wɛ dee tekɛ yɛn wut ca dee. Ɛ dee rɛ kä yɛn ɛ tɔk. Ɛ tekɛ kum. Lakin ji̱ ti wanɛ mɛ ti lew lew. Ci rɛ liŋ Nuɔr community bɛ jay. Ci rɛ liŋ community mi di̱i̱t. Ci rɛ liŋ ji̱ party. What about you? Wula ran ni kɛ ka ji̱ ran. Ci ca ti ti gaat nyin tiɛn nɛn kɔn wi̱i̱ kä Köpɛ ti. Ci kɛ luäŋ kɛ wä bi kɛ luäk. Ti raar kä päl world, you have a right to do something. Your degree, you don't want to do your degree tomorrow to put where? Man, show us your degree. Come to show us your degree, what you will do with your degree. You want to put in your bag, and tomorrow when you see South Sudan is already, there is someone bring peace, you just take your certificate, you go to look the job. No, do your job. Even you are here, do your job. Kä gaat ti li̱w ti luɔ̱kä. Ɛn ɛ ti kɔn däŋ da̱a̱ wiak. Ca kulɛ lat däman ɛn wä kuny kɛ wä kuny. Tɛkɛ ti kɔk ri la nhɔakä dhol yɔl wä kuny. Kɛ wä kuny cɛ kulɛ wä nɛ yɛn pa̱nykun yɛn tɛ̈t yɛ ruac wä run. Kɛ ɣän mac ti tɛ̈t ɛ cieŋ kɛɛl kɛ tɛ̈t. Cɛ kulɛ wä yɛn tɛ̈t ɛ tämɛ bia ila nɛnɛ tämɛ kua yɛn. Ɛ Doctor Wä Kuny ɛ cɛ yɔ̱ŋ. Ɛ Doctor Wä Kuny ɛ ca kɔn wäri. Cɛ wä ti lat ti. Cɛ wee yɛn ti cɔal luak yɛn ɛ tɛɛt gär yɛn ɛ nɛy ti kɔn cɔal cɛ wee mi wee kän i̱ cia kɛ liŋ. Wur cɔal wur lony cɛ gua̱a̱m bɛ yɛ naŋ thi̱n. Kä wur lony kui̱ yɛn ɛ wee gui̱n mi ci tuɔɔk kä Jubɛ nɛy diaal ɛ kɔc wän kä rɛy lɔɔkä. Kɛ nɛy yɛn naŋ kä a yiöör jɛ nɛn yɛn ɛ ciɛ ja̱ŋ cɛ käp kɛ duɔɔr kɛ li̱w cɛ wee yuɔr wi̱i̱ wur lony. Ɛn näk na tɛt jɛy kɛ ni kä Jubɛ. Jɛy kɛ under who? They are going from there under Salva Kiir Mayardit and under South Sudan Defense Force. They are not Shilluk community. They are not coming from mi cɔl kä Pachoda direct from community. Lakin banɛ kɛ ba wee tɛɛr, lakin ni mi cie community tɛɛr. Jɛy kɛ piny ŋa, piny wur mi yal Kiir Mayardit, jɛy nɛn täm i̱ Kiir Mayardit ŋa i̱ ɣöö. Ŋa i̱ ɣöö cɛ rɛ nyɔk kɛ döny, cɛ rɛ nyɔk kɛ ciɛk, ciɛ mi cɔl ŋu, cɛ rɛ nyɔk ciɛk ci ruk, cɛ ciɛk ti ji̱ rɛ diaal wä. Ci acting chief, cɛ com ni kä US, cɛ rum kɛ ci wec muɔ̱ɔ̱n diaal, they don't know what will going on tomorrow, what will come, what they feed back to South Sudan. And now they will try to, what they did, they want to try to put, like this telephone, you put up to somebody, and there is not home. Cäŋɛ they try to all problem. What they did, cäŋɛ ni ya nä ni kä Mayom ca nä ni kɛ go̱r kɛn diaal a kä käp. This massacre they do, and there's wurɛ mi cɔal wä lo̱c tha̱a̱ bo̱o̱ Agwelek. What about Agwelek? Kɔn nɛy kɔn ni cɔal i̱ Nuer community. Ciɛ kɔn nɛy kɔn ni cɔal i̱ politician ni. Wee gua, ruac ɛmɛ wee kä kɔn. Ɛn la ruac ɛ cɛ bi raan ɛ wee cɛ dɔ̱ŋ tɛɛk mi dɔ̱ŋ luɔtdä nɔ. Thilɛ mi luɔtdä, mi luɔtdä jɛ mi luɔtdä ni wee do̱ran kɔn Nuääri. Ɛ can ni bi thik thi̱i̱ ban. Ba kɔn cɔl ni nɛy ti naath ban wee tɛɛk ɛmɛ dan. 171094. Cɛ liɛp ɛ ɣä mac. Let me be clear. Let me about. So ɛn can ni wä ba kɔn nyɔk ɛ ciöl ɛ nɛy ni naath kiɛ ba kɔn nyɔk ɛ ciöl ɛ Nuääri. Cɛ bi ben baaŋ, cɛ bi ben dee kuëër, cɛ bi ben kä biɛ lat kɔn kɔn ɛ ti. A jɛn biɛ lat kɔn ci bi lat yɛ wä ca̱a̱r. Mi kuan lɛ ŋäk kɔn diaal ɛ ram mi dɔ̱ŋ dee nyin kɔn diaal lat kä community. Nyin dee nyin kɔn lat diaal wä kumɛ, dee nyin kɔn diaal lat gua̱a̱mɛ. I̱ ni riɔk ɛ ca̱a̱r mi kɛ lat inɔ mi cɛ pel, cɛ pel, yani cɛ na lɛl, lɛl a wä kuan kuan tɛɛr kuan lɛ wä luɔ̱k. Kä Kiir Mayardit ɛn wä diɛn yɛ guɛy from 2011 mɛ kam jɛ kuäär ni kɛ 2005 mɛ li̱w kɛ Doctor John Garang. Ɛ lɛl a wa ɣɛn puɔ̱nydɛ mɛ ta̱a̱ mɛn täni. Lɛl a ŋuan yɛ ŋur yal Garang Mabior. Kä jɛ ŋur yal Kiir Mayardit. Kiir Mayardit, they come to divide our country by tribal line. Wä nɛ jɛ wä ni cieŋ cieŋ ti cɔal i̱ diek kɛ kɛɛl lɔ kɛ wä bɛ kä da̱a̱k. So ɛŋa mi wecdan cɔal i̱ wec nɛn ti kɔn cɔal i̱ nɛy ti naath cɛ wec Nuäärä. Ɛŋa mi biɛ lɔ täm bä na ruacnɛ. Ɛŋu na wec kä ŋuɔ̱t pan kä, ɛ ba ŋuɔ̱t kɛ ŋa, ŋuɔ̱t ɛ ji̱n ɛ ɣän, plan ɛmɔ kɛ kɛn la ŋuɔ̱t ɛ ŋuɔ̱t ci ɛ te kä pan kä. Kuakä lɛ wä la̱t ɛn ɛ la liɛŋɛ jɛ ci na jiɛɛn i̱ na wä Pangak. According to law Nuɔ̱ɔ̱rä ci according to mi cɔal i̱ ɛn puɔr kuan la nɛn ɛ tämba wee ɛ ca na da̱a̱ ɛ cɔal na ɛn puɔr. And what meaning, what about ɛn puɔr? What the meaning of ɛn puɔr? Ɛn wä thiee kɔn tɛ gaat ŋuan pek yɛ kɛ. What the meaning? Ɛ nyɛn kuan lɛn tämba tuɔɔk kɔn ɛ tɛk kɛ wä Nuɔ̱ɔ̱rä kɛn ɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä kä ŋuan. Nuɔ̱ɔ̱r kɛ luŋi kɔn ɛ jɛn kɛl la thilɛ Nuɔ̱ɔ̱r da̱a̱r thilɛ Nuɔ̱ɔ̱r da̱a̱n diɔ̱k. Ɛn kɛl la jɛn Nuɔ̱ɔ̱r kɛl la diɛn kɛ thar cieŋ kɛ bä tiw thar jɛ liŋ. But what they come to divide to say ɛn puɔr Nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan, why? Kä lɔw Nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan pa̱nykiɛn kä mi cɔal i̱ Banaba. Mi lotdɛ ɣöö cɔal i̱ Banaba. La duɔl na bi na dɔ̱ŋ bi na duɔl kä lɔw Nuɔ̱ɔ̱r, ci bi na duɔl kä Giri̱ti käny, ci bi na duɔl kä Bentiu. Ca kä thuɔ̱k ɛ duɔl kɛ tin go̱o̱r kɛ ɣöö ba la. Thuɔ̱kdiɛn yikɛ thuɔ̱k bi na jiɛɛn ba kä päl män kä pan. A ta̱a̱ kɔn diaal a gaat te raar yan a gɔaa. Ni ɣa̱a̱ la̱a̱c mi wec wä gɔaa banɛ wec ni wä ŋuɔ̱n kä Pan Gak. Wec ka̱n yan kɛ lät kä ŋuɔ̱t ti kɔn a dee na kulɛ wä käp kä Pan Gak ni rɔ lan a wanɛ ma raar kɔn ni ti can ben kä päl wäl. Pan Gak, Pan Gak mi cɔal i̱ lɛn thilɛ mɛ kɛ wäŋ ka̱m kɔn. Ka̱n ɛ lät a gɔaa, ka̱n ɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl, ka̱n ɛ tet kɔn käp.